para sa kanila. Hindi iniisip lamang ang sarili. Ang pasanin ng krus ay hamon sa pagtanggap ng payapa sa mga di inaasahang pangyayari. Ang kalimutan, ang ari-arian, ay hamon sa pagkilala sa tunay na mahalaga sa buhay. Sa huli, ang pagsunod kay Jesus ay ang tularan siya. Mga kabanalig, ibinigay ang sarili para sa Diyos Ama at sa mga taong minamahal niya. Hanggang dito po muna tayo mga kapatid. Bukas pong muli at inaasahan ko kayo kung nangangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais ninyong isama namin kayo sa aming mga panalangin. Huwag mag-atubiling sumulat sa Bagong Umaga, Daughters of St. Paul, 2655 FB Harrison Street, 1302, Pasay City. O mag-text sa 0970-177-2000. Maaari din kayong mag-login sa www.paulines.ph o i-search ang Mabuting Balita sa Facebook at YouTube. At para sa inyong tulong donasyon para sa pagtaguyod ng programang ito, maaari ninyong ipadala sa GCash account number 0968-631-3280. Asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdarain sa mo sa conversion, asin kabanalan. Inigabos, hinahagad niya mo, huli kay Jesukristong sa imong aki, na nabubuhay asin naghahadi ka iba mo, asin kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ni Diyos, hare pagpabayai ang samuyang mga kahagadan asin mga pangangaipo. Alagad, agawa kami sa gabos na kapahamakan o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan ng mga naghehelang, pamibi mo kami. San Jose, ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman. Sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na para ataman kan sa imong linalang. Dai mi na sabutan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsisakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Sa ngarang kang Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po mo. Diyos maray na aga sa indogabos mga tugang. Ngunyan sa ika-23 na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang buot magsunod kay Jesucristo, magpasan kang sa diri niyang krus. Ini ang mensahe kang ebanghelyo ngunyan na Domingo. Nagtutukdo ang sa tong kagurangnan, na kung magsusunod kita sa iya, iinuton ta ang mahal na Diyos sa gabos na bagay. Hinahagad niya ang sa tuyang sinsirong pagdusay kang sa diri, ninhuli ta ang marhay na disipulo,
day dapat nagduduwa-duwa, kundi bilog asin dayupot ang pagsunod. Isabay man yato sa Santa Misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat ni Jose Pinillos and family, Consulta family, Rusi Asupardo and Cantara family, Mr. and Mrs. Florante and Shirley Equipado, John Hopman Equipado, Crisanto Equipado. Siringman sa sarong special intention ni Lita Mindones. Asin sa kapahingaloang ka mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rusi Asupardo and Cantara family, Charlemagne Joseph, dulot ni Carlo Magno M. Diaz and family, Pablo ni Anastasia, sa kalag ni Esther, dulot kang ni Felix and family. Siringman sa kalag ni Salvacion ni Dr. Joel San, Norberto ni Mrs. Elsie M. Gricia, sa kalag ni Maria Ana, dulot kang Nasyon family. Siringman sa kalag ni Yumeriano, kang Akinde family. Manuel and Natividad, Rafael and Lilia, kang Muñoz and Quiñones family. Siringman sa kalag ni Celestia, dulot ni Ben Malaga, Christy and Christine Joy, ni Elisa Magalona and family. Apolinar Senior and Junior, dulot ni Lydia Toledo, Rolando ni Bilarmino family. Siringman sa kalag ni Rodel, kang Rizari family. Banwaan ng Diyos ang mamamayokan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverend Father James Sid. Matindog po ang gabos. Badya magawit sa kagurangnan, kita sa iyang banwan, inapon maging banal.
sa kagurangnan. Bilog na kinaban maong bang magsamba, maong bang maglingkod sa iyang ngaran, magtulo kasin maguma sa kagurangnan. Badya magawid sa kagurangnan, kita sa iyang banwaan, inapon maging banal, tinipon maging saro, sa Diyos na sa tungkag lubos. Sa ngaran kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kagurananta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tung mga kasalan, tangani magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagagatuninungan, sa mga tao marahayan buod. Inumami ika, rinurukyami ika, sinasambami ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka, dakula mo, kamurawayan, kagurangnan na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking buktong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Cordero ka Diyos, aking kalaman. Ikaw na nagpaparat at mga kasalan ka inaman, kaheraki kami. Ikaw na nagpaparat at mga kasalan ka inaman. Ako at sa mong pagkimahera, ikaw na nagtutukaw sa tungo ka nama, kaheraki kami. Ay kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro, kahalangkan. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos
Ama. Amen. Mamibi kita. O Dios, kaugaying hilnga, ang mga aki ininsay mong pagkamuot, nahuli kay ni ang pagtubos sa mo, nagdatong asin ang pagampon sa mo, nauutob, tanganing iwaras sa mga nagtutubod kay Kristo, ang tunay na katalingkasan, asin ang daing tapos na pamana, huli kay Kristong kagurunan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa pamibi ni Solomon, inuumaw niya ang mahal na Diyos. Sa saiyan, day matugkad na kadunungan. Day malaladop kang isip nin tawo. Ang gabos na karahaya na ginigibo nin Diyos. Maski ang limitado tang pakasabot, hali manggiraray sa Diyos. Hinanyugon niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunungan. Sisay ang nakakasabot kan hatol nin Diyos. Sisay ang nakakaisi kan kabutanin kagurangnan. Daing halaga ang kaisipan nin tawo, asin an satong mga kamuknaan, garong dai mauuto. Huli taan hawak na malalapaon, nakakagabat sa kalag. Asin ining dagaan nun na eerokan, nakakagabat sa isip. Masakit niya tong maukudan, kung ano ang nasa daga. Masakit niya tong makua, kung ano ang uya sa satuya. Alagad, sisay ang makakaaram, kung ano ang nasa langit. Dapit sa saimong kaisipan, sisay ang makakasabot ka iyan. Kung dai mo tauwanin kadunungan, asin ipadara sa iya ang sa imong banal na espiritu, hali sa langit. Kaya andalan kan mga yaon sa daga, tinatapos. Asin ang mga tawo, hinulitan, kung ano ang sa imong kabutan. Asin ilinigtasinda, kan kadunungan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa gabos na panahon kagurangnan, ika ang samuyang paalawan. Sa gabos na panahon kagurangnan, ika ang samuyang paalawan. Ang tawo sa imong ibinalik sa kabu-kabo, asin sinabihan mo, bumalik ka, aki nin tawo. Sa imong atubang ang 1,000 taon, garusa ng nakalipas na panahon. Sarong oras nin pagpuka sa banggi. Sa gabos na panahon kagurangnan, ika ang samuyang paalawan. Ang mga tawo pinapaagi mo siring sa pangaturogan, siring sa doot na minatubo pagkaaga. Pagkaaga minatubo asin minaburak, pagkahapon naluluyos asin naaalang. Sa gabos na panahon kagurangnan, ika ang samuyang paalawan. Ipahiling mo sa muya na bilang sana ang mga aldaw nin samong buhay. Nganing magmadunong ang samong puso. Kagurangnan patawad, anggot ka. Sagod paman kaherake ang sa imong mga surugoon. Sa gabos na panahon kagurangnan, ika ang samuyang paalawan. Pagkaaga panua kami kan sa imong danay na pagkamuot. Tanganing mag-awit kami, asin mag-ugma, sa bilog niyang pagkabuhay. Kaugmahan itao mo sa mong katimbang kan sa mong kasakitan. Katimbang kan mga taon, nagkaito kami, nagtios. Sa gabos na panahon kagurangnan, ika ang samuyang paalawan. Sinusubol ni San Pablo si Onesimo, pasiring kipilimon, asin hinahagad niya digdi na pahilinganin pagkamuot, ang sa iyang espiritual na aki, asin akoon ini bilang tugang ki Kristo. Hinanyugon niya to ang ikaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Pilimon. Alagad, huli sa pagkamuot,
nakikimaherak ako sa imo. Ako si Pablo, na sarong sugo ni Kristo Jesus. Ngunyan nabibilanggo huli sa iya. Kaya nakikimaherak ako sa imo, para kay Onesimo, na naging espiritual kong aki digdi sa bilangguan. Pinapabalik ko siya sa imo ngunyan, nagaruman sa nang daranya an sa kong puso. Buot ko kuta na digdi na siya sa kaibahan ko, mantang nabibilanggo pa ako. Huli kan marhay na bareta, tanganing mapaglingkodan niya ako, imbis na ika maglingkod sa ko. Alagad habo kong periton kang tabangan ako. Kundi mawot kong gibuhon mo iyan sa sadiring buot. Kaya day ako magibunin anuman na kong daiuyon. Tibaad mapasiblag sa imo si Onesimo. Sa halipot na panahon, tanganing makakabalik siya sa imo sagkod lamang. Bako bilang sarong uripon, kundi urugpaki sa uripon, bilang namumutan na tugang kay Kristo. Mahalaga siya sa ko, urog siyang magiging mahalaga sa imo, bilang uripon asin bilang tugang sa kagurangnan. Kaya, kung ibinibilang mo akong kaiba sa mga ginigibo mo, akoon mo siya giraray, nagaro ako an inaako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapasayndo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kadakol sa mga tao nagsunod kay Jesus. Nagatubang siya sa inda asin nagsabi, "An magdulok sako, day magiging disipulo ko, kun urog na namumutan niya kaysa sako, an sayang ama, ina, agom, mga aki, mga tugang, asin ang sadiri niyang buhay. Anday magpaasan kan sadiring niyang krus, saka magsunod sako, day magiging disipulo ko. Kunigwa sa indong buot magtugdok nin tore, bakong minatukaw mo na siya, dangan kukwentahon an magagasto. Tanganing maaraman, kunigwa siya kan tamang halaga na ikakapahaman kaiyan. Takun ikatugdok na niya ang mga pundasyon, asin day siya makapahaman. Pagngingisihan siya kan gabos, asin sasabihan. Ang taong iyan, nagpuon magtugdok, alagad day nakapahaman. Kung may sarong hade, na buot makigera, sa saroman na hade, iisipon mo na niya kung kaya niyang makilaban sa 10,000 sana ang soldados niya, tumang sa 20,000. Kunday niya kaya, mapadara siya nin mga sugo, asin mahagad nin katuninongan, mantang harayo pa an sa iyang kalaban. Siring man, anday sa indo magbaya, kan gabos na sadiri niya, day magiging disipulo ko. Mga tugang, an marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na aga sa inyong mga tugang,
Igwang istorya nin tulong mag-aramigo na manok, orig, asin, an baka. Sarong aldaw, ang tulong mag-aramigong ini, nagralakaw-lakaw, asin nahiling ninda, na duman sa gilid kandalan, igwanin sarong aking lalaki na nakikilimos. Anaki na ini, tunay na maniwangon, butot balat, an sa iyang hawak. Ang tulong mag-aramigo, naherak sinda sa kamugtakan kan aki na ito. Asin nanuga sinda, natatabangan, magtatao sinda nin anuman na igwa para duman sa aki. Kaya ang manok, nanuga siya, na araw daw, magtatao siya nin bunay. Ang baka, nanuga man, araw daw sa pagkaaga, magtatao siya nin gatas. Alagad, ang orig, nag-isip-isip ko na, sabi niya sa iyang sadiri, wara man akong bunay na ikakatao sa aki na ini. An sa kuyang gatas, day ko man pwedeng ikapainom sa iya. Ano daw ang sa kong ikakatao? Nagsabi siya sa iyang mga amigo, wara man akong gatas asin bunay na ikakatao sa aking ini. Alagad, iko akong gustong itaw sa iya. Kapag itinao ko ini, sigurado katapusan ko na. Itatao ko ang bilog kong pagkaorig. Mga tugang, anapod niya to sa siring nagawi nin pagtao kan bilog na sadiri, iyo ini na sarong total commitment. Ini yan ipinahiling kan mga enot na disipulo ni Jesus, ang mga parasira na si Simon, si Juan, Santiago. Pakatapos na igilid ninda ang sa indang mga bangka, binayaan ninda ang gabos. Binayaan ang pamilya, ang kabuhayan, ang gabos na pagrugaring, as sinagsunod kay Jesus. Sa Ebanghelyo na tuyang nadangog, kadakul daa ang mga tawo ay nagsunod kay Jesus. Ang mga tawong ini, nagdadangog sa iya, nakakahiling kan sa iya mga ginigibong mga milagro. Alagad, ang simpleng pagsunod, day man nangangahulugan na sinda, tunay ng mga disipulo ni Jesus. Siring man sa tuya, day nangangahulugan na ang simpleng pagsimba, ang sa tuyang paghinanyog kan sa indataramon, day pakita nagiging tunay na disipulo. Alagad, bago kita maging tunay na disipulo, siring man ang mga tao duman sa Ebanghelyo, kinakaipuhan na isabuhay ta ang tulong kondisyon na itinaokan sa tuyang kagurangnan. Ano ang tulong kondisyon na ini? Anenot mga tugang, si Kristo ang dapat maging sentro as in top priority kan sa tong buhay. Wara ng iba. Siya ang dapat nasa ibabaw kan gabos. Siya ang dapat nasa sentro kan sa tuyang pagkabuhay. Sinabi ni Jesus, ang magdulok sako, day magiging disipulo ko, kung urog na namumutan niya, kaysa sako, ang sayang ina, ang sayang ama, mga aki, ang agum, mga tugang, asin sa diri niyang buhay. Hinahagad sa to, na dapat kamo tanta an sa tong kagurangnan, urog pa sa gabos na tao, urog kay sa tuyang mga namumutan sa buhay, digdi sa ibabaw kan daga. Discipleship requires putting Jesus over and above our family, job, money, career, and even our life. Ang Diyos, day nakikipag-agawan sa tong pagkamuot, day nakikipagkumpetensya sa tong mga mahal sa buhay. Siya ang dapat na maging enot sa tong buhay, wara nin si isay man o anuman na bagay ang maging karibal niya sa to. If we meet a conflict between our loved ones and Christ, what should be our priority? Our family or God? Kung magkakaigwaman nin problema sa pagkamuta, arin ang satong pipilion, ang Diyos o ang satong pamilya. Igwa nin mga
tawo na gusto nindang maglaog sa buhay relihiyoso, sa pagpadi o kaya sa pagmadre, alagad ang sa indang mga magurang minaulang habo na sinda maging siring. Si Isay ang pipilion dapat, ang Diyos o ang pamilya. Ang pamilya kadaktan na beses ang mga magurang nagmamaot ng sindang mga aki maging araw kaining professional na engineer, doktor o ano paman. O kaya maghanap ng trabaho tanganin na matabangan sinda na mapatapos man ang mga tugang nanguhod. Alagad ang tao na tunay nagmamaot na magsunod sa kagurangnan, sa siring na bukasyon, sa siring na pangapodan, dapat nabayaan ang sa iyang pamilya. Dawa bot sabihon kayan, ikakamundo kan sa iyang mga magurang, ikakaong isinda, dawa ang tawong iyan mag-suffer ng rejection sa iyang mismong pamilya. Siring man, may mga Muslim na kung saan gustong magkonvertir o makonvertir sa tuyang relihiyon na Kristiyano. Alagad, ano ang konsekwensya? Ikakaungis kang sindang pamilya. Babayaan sinda o isubol sinda, ang ibangani but panggadanon ang sindang mismong kapamilya. Alagad, sampang kansiring na sitwasyon, kinakaipuhan na pilion ta an sa tong kagurangnan si Jesucristo na kita magsunod sa iya, tangi kita tunay na maging mga disipulo niya. Discipleship is a refusal to forsake Christ even if everyone in the world forsakes us. There can only be one number one, and there can be only one King, the Lord Jesus Christ. Wala ng iba, mga tugang, kundi si Jesus sana ang maging numero uno sa tuyang puso. Ani kadawa, mga tugang, na kondisyon tangay na kita maging tunay na mga disipulo ni Jesus, kinakaipuhan na magpaasan kita kan sa tong sadiring krus. Igwang istorya nin sarong lalaki na nangiturugan. Duman sa iyang pangiturugan, nahiling niya ang sayang sadiri na nagbabaklay. Igwa siyang puro paasan na dakulang krus. Alagad, kanakamati na siya nin kapagalan, nin kagabatan, asin katanglayan, binaba niya ang sayang krus. Dinagadi niya ini, binawasan, pinutulan. Asin sa liwat pinasan, nagpadagos sa pagbaklay. Alagad pag-oroinutan, kanakamati na naman siya, nin kagabatan, ibinaba niya naman, binawasan niya na naman. Asin siring, ang sayang ginigibo, mantang nakakamati siya, nin kagabatan. Alagad pag-abot niya sa inutan, nahiling niya na ang tinampo, putol na, igwana nin bangin, asin, wara nin tulay, wara man nin ibang maagihan. Nag-isip siya, o kaya napahapot siya, paano ako makakaibong duman sa hampang na bulod? Paano kung may papadagos ang sakuyang pagbaklay? Igwa siyang tingog ginadangog ginagsabi, gamita an sa imong krus na purpaasan, iyan ang masirbing tulay para sa imo. Alagad ka nahiling kan lalaki, itong sa iyang purpaasan na krus, na haliputo na sana, sa dito na sana, namundo siya, ninulita ini, day na makakaantos, duman sa ibong nalado. Mga tugang, ngunyan ang mga tao, habo sa krus, habo magsakripisyo, habo magsakit, ang mas pinipilahan, iyo ang kwarta, ang komportabling buhay, asin ang kasiraman. Ano ang kahulugan kan pagpaasan kan sadiring krus? Ani ba sa tuya, may mga krus sa salud, may kahilangan, may kanser, o kaya may mga minamate na kulog. Ani ba ang sa indang krus, iyo ang pinansyal, wara nin trabaho, warang pangpa-ospital, o kaya kadakol na ang utang na dahi nababayadan. Ani ba siguro ang krus, iyo ang relasyon sa mga taong nakapalibot. An sa imong krus, iyo an sa imong mga aki na napapariwara. O kaya an sa imong agum
na irresponsable, waran trabaho, nagpaparasugal, nagpaparapambabae. Natata dapat pang paasanon ang krus nin mga problema, nataday na lang itapok o kaya lingawan. Nagirumduman ko mga tugang an sarong true to life story, kanyano ko duman sa seminaryo sa Sipi sa Daraga. Sarong aldaw igwanin, sarong lalaki, nagahanap nin padi na maulyo sa iyang ama. Asin mantangyaon siya duman sa seminaryo sa luwas kan building, nagahalat-halat, nasabatan siya kan sarong padi na minabalik palang hali sa luwas. Hinapot siya kung anoan sayang katuyuhan, asin siring sinabi niya, naghahanap ako nin mabuot na padi na maulyo sa kuyang ama. Ang padi naghapot, mabuot na padi sa imong inahanap. Sabi kan lalaki, ninulitaan sa kuyang ama, pilosopong tawo, natatakot ako tabaka, dagitan kan padi. Sa pagpadagos kan istorya, nagibahan sinda pasiring duman sa harong kan lalaki, asin duman bago ulyuhan itong ama na nagihelang, nagsasapar nin labi-labing kulog, nin huli sa iyang kanser sa tulang, nagkaulay sinda kan padi. Asin digdi na isihan kan padi na itong lalaki sarong debotong Katoliko, igo siyang debosyon sa Nazareno, yawan sa iyang pagpamibi kan pasyon ni Yesu Kristo kapag Semana Santa. Asin sabi kan padi sa iya, ara mo na si Yesu Kristo an sa iyang pagsakit, an sa iyang pagpaasan kan krus, asin pagpapako, iyo an naging dalan kan kaligtasan para sa katawuhan. Asin ika, nangunyan nagsasakit, nagtitios, nin labi-labing kulog, darakan sa imong kahilangan. Dahiyan masasayang, dahiyan magigisa ng simpleng pagsakit asin kulog para sa imo. Kung gusto mo na magkaigwaya nin balor na nakakaligtas, kung gusto mo na iyan ikadulot para sa kaligtasan kan ibang tao o sa kaligtasan kan mismo, kan sa imong sadiri man sana, kinakaipuhan na ika, maging matinios sa pagpaasan kan sa imong krus, akuon mo, an sa imong kamugtakan, an sa imong kulog, asin iyan dapat na ipakisumaro mo sa pagsakit ni Yesu Kristo, tanganit na magkaigwa nin balor na nakakaligtas. Iyan mga tugang, an kahulugan kan pagpaasan kan krus. Sa silensyong paagi, kinakaipuhan na aramunta sa tong buhay, kung ano ang mga krus na yaon sa to. Sa kapakumbabaan, idulot tayo ni Kristo, akuunta, hampangunta ang kulog ang pagsakit, maging matinios kita, asin hagadon ta sa Dios, na tawan kita nin kusog, na paasanon ang siring. Day nyatok paglingawan, na ipakisumaro tayan sa mismong pagsakit asin pagtios ni Kristo, tangan ni na day masayang asin magkaigwa nin balor na nakakaligtas. Ani katulo mga tugang na kondisyon, maging talingkas sa kabos na kinabanon na bagay. Sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo, anday sendo magbaya kan gabos na sadiri niya, day magiging disipulo ko. Ani ba nagpapaoripon sa trabaho sa negosyo, mayo na nin panahon para sa pagsadyos, wara na nin panahon para sa pamilya, asin para sa ibang tao. O kaya para sa kwarta, sa pagkamot sa kwarta, tinatalikdan ta an sa tuyang mga prinsipyo, an mga valores kan sa tong Kristiyanong pagtubod. We cannot serve God and mammon. An saro sa tuyang kamumutan, an saro sa tuyang kaungisan. Ang kagurangnan habo nin kakompetensya, habo nin kaagaw sa tuyang pagkamuot. Kunan mga material na bagay, ang kwarta, asin ano pa man ang pagrugaring, nagiging kaulangan sa pagkamot niya to para sa kagurangnan, kinakaipuhan, nabayaan ta iyan. Siring sa mag-agom, an sarong mister nagtaonin regalong singsing sa iyang misis, alagad ang sayang misis, ninhuli sa kagayunan kan singsing, namuot na siya duman sa regalo na singsing. Yaon na duman sa iyang atensyon, ang sa iyang panahon, nalingawan niya na
si sa iyang mister na nagtao ka itong regalo. Ano ang mamamatean kan sa iyang mister? Kamunduan. Siring man ka iyan sa relasyon niya to sa Dios. Tinatawan kita kan Dios nin mga regalo, nin mga balaog. Alagad, kung iyan ang satuyang namumutan, kung diyan ibinubuktak niya to ang satong atensyon ng panahon, as nalilingawan tanaan mismong kagtao, ang satong kagurangnan, ikakamundo iyan kan satong kagurangnan. Sa tulong kondisyon, inaagyat kita na magsayuma sa tulong klase nin idolatriya. Ano-ano na idolatriya iyo ang pagkamuot sa kapwa-tao, sa mga linalang kan Diyos, sa katawuhan. Pinapagirumdum kita kan sa tong kagurangnan na siya sana ang dapat niya tong kamutan na orog kaysa gabos na tao. Ang ikaduwang idolatriya, iyo ang pagkamuot sa sadiri, pagkamuot sa comfort, sa luxury, asin sa placer o kaya sa pleasure, asin invitasyon ni Jesus na kita magpaasan kan sa tuyang krus, asin piliun ta ang dalan nin sakripisyo. Asin ang ikatulo na dapat niya tong likayan, na day kita mahulog, iyo ang pagkamot sa kwarta asin material na bagay. Ang invitasyon ng kagurangnan na bayaan ang gabos na ini. Siring na hinapot ni Jesus si Pedro, "Do you love me more than this?" Namumot ka sako kaysa mga bagay na ini? Paurotro kitang hinahapot kan sa tong kagurangnan sa lambang sitwasyon asin lambang desisyon. Lugod maging tunay ang sa tuyang pagkamot sa iya na siya ang pilion ta urog pa sa gabos na anuman na relasyon, urog sa gabos na mga bagay. Makikitang talingkas sa gabos na relasyon asin bagay, nga ni itaw niya to ang sa tong bilog na buhay sa pagsunod kay Kristo. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakamhan, Kagibo kang langit asin kang daga, kang gabos nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama bago kang gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asina nilaman huli ka ni Espiritu Santo ki Birhen Maria, asina ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kang ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadayaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunim buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kay baka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita kay Jesus na kagurangnan, nagibuhon kitang sa iyang mga disipulos na danay nagsusunod sa iya, sabihon ta, kagurangnan hinanyuga ang samuyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing huli kang misyon kang simbahan, ang gabos na tawo makamidbid sa Ama asin kay Jesucristo, na sa iyang ipinadara sa pagtubos sa to, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang mga namamayo ning banwaan, tanganing sa indang paurugon ang katanusan asin karahayan ning kagabsan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga ang samuyang pamibi. Para sa gabos na daraning sinsirong buot, naghahanap sa Diyos,
Na siya lugod ang sa indang makoa, mamibi kita. Kagurangnan ninyo gaan sa muyang pamigi. Ang mga nasa kahorasaan, tanganing daisinda makalingaw sa paghagad kang pagkamuot, asin pagkaherak ng Diyos, mamibi kita. Kagurangnan ninyo gaan sa muyang pamigi. Para sa tugabos na uyadigdi, na darahuntaan sa tong sadiri, sa pagdusay kay Jesus, siring na idinusay niya ang sa iyang sadiri, para sa tuya, mamibi kita. Kagurangnan ninyo gaan sa muyang pamigi. Pasilang siyang pag-iisabay taman ang sa tuyang mga personal na kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pampaypi. Gabos ini hinahagad niya mo sa imo Dios, ginikanan kan sa mong buhay, asin borabo din pagkamuot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibig ka mo mga tugang tanganian sa kuos ng sa indong atang, maako man lugodin Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. O Dios, ginigikanan nin tunay na pagkamuot asin katuninongan, itugot mo na mimibig kami, nahuli kay ning atang, maninigo kaming magsambakan sa imong kadakulaan, asin huli kan pakisumaro sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasaro sa buot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas san mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, ta sa pagkaamundag binago niya ang daan na buhay nin tawo, sa pagtios pinara niya ang samong mga kasalan, sa pagkabuhay liwat hale sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkoran, sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan, kaya kaiba kan kadakul-dakul na angheles asin santos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan ni kananggad an banal, burabon gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tayni an sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya maning kalis asing giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kayni, tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdum kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan katinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ng sa imong simbahan, ang nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lawgon, kay raki kami gabos namimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asing pamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong sa Jesucristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga donya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dahil talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo, ari pagil nga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkabronyog susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan sa tong kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo ning katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya sa Jesucristo ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladen manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maong umaya. Pangatamanon kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. An hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil kadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kang sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamot nimpadi na minaatang kang sa imong mamarawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahihira ko na Jesus. Tawan sa kalagko, andeng katapusan mong tabang. Maut kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig. Ang sa imong laman magpakusog. Asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa gudpaman sa kaibahan mo. Amen.
kita. Kagurangnan, itugot mo sa mong mga paratubod mo, na pinapakakan asin binubuhay mo sa kakanonin sa imong tataramon, asin langit nun na sakramento, na magkamit na gayo kan mga dakulang atang, kan aki imong namumutan, tanganing danay kaming magkanigo na makisumaro sa iyang buhay, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matuko po muna. Ipinapaisi, ang inot na paisi, iyo po ang tabang niya to sa mga seminaryo kang satong diocese. Ang ikadua, bangging mabituon. Ang Philippine Madrigal Singers magkakaigwan ng konsyerto sa Setyembre 8. Alas 7 ang banggi sa Albay Astrodome. Ang sisay man na buot mag-atender ka ini, ang tickets mababakal sa kantidad na 5,000 VIP, 3,000 patron, 1,000 premium, 500 regular, asin ang 300 general. Ang mga interesado magpasiring sana sa satong opisina. Ang ikatulo, altar server recruitment. Ang satong parokya naghahanap nin mga buot maging altar server o sakristan. Kaipuhan ini, 9 anyos, bunyag na, nagresibi na kang komunyon asin residente kan mga parokya, kang barangay na sakop kang parokya. Ang mga interesado magpasiring na sa natabi sa opisina kan satong parokya. Ang formation mapon sa September 17, alas 9 ang aga. Nativity of the Blessed Virgin Mary. Sa September 8, ginigirumdum niya to ang pagkamundag ni Santa Maria. Huli kaini magkakaigwa kita nin dagdag na misa, alas 4 kan hapon. Asin pagkatapos kang alas 5:30 misa sa hapon, isusunod niya to ang mga prosesyon kan imahe ni Mahal na Ina sa palibot kang satong parokya. Latest donors, salamat sa mga nagdonar ka mga nakaaging semana. Anonymous, 2,000. Diocesan AP, 500. Ching Altea, 300. Neo Communities, 3,540. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Cura Paroko. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa paghagad nin bendisyon. Bendisyon kamo as nampunon kan kagurangnan. Amen. Ipasirang kan kagurangnan sa indo, an sayang ilawgon asin kairakan niya kamo. Amen. Ataman niya kamo asin iwaras sa indo an katuninongan. Amen. Asin bendisyon kamo kan Dios na makakamahan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, magdanay kamo sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.